Hai Teungku, ka lôn kumita iéleumé Teungku, tapi lagée nyoe sabe ka udeb. Ha, keujeuet tanyoe na dua makam. Na makam tajrid, na makam asbab. Makam tajrid tanpa berusaha dum péng. Makam asbab peugét usaha baru na péng. Makam tajrid preh Allah peuék bacut-bacut. Watée ubeuet neubeuet, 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 nyan ék bacut teuk ka neukhalot, ék bacut teuk ka neusulok, neumeuratéb, neumeuzikir, neuék, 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 neuseumeubeuet, neubeuet, neuseumeubeuet, seumeubeuet, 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 ék bacut-bacut, ék paih bak makam tajrid. Watée ka trok bak makam tajrid, duek bak sagoe balée, uroe-uroe raya trok, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Abu sehat?" "Alhamdulillah sehat." "Nyoe Abu lôn Abu, baru lôn woe di Malaysia Abu, nyoe lôn tinggai di Johor Abu." "Oh alhamdulillah. Abu nyoe lôn neuk balek keudeh, Abu meudoa na usaha lôn bacut ideh na lôn buka keudè meulhèe boh pintoe. Abu doa mudah-mudahan beubeureukat raseuki beutrok jakeuet." "Gét insya Allah. Nyoe Abu lôn lakée idin lhèe boh, nyoe pat na bacut Abu, bacut Abu." Ipeuduek jom amplop ék noe Dubai. "Abu meudoa keu lôn gét, nyoe Abu meukarat bacut ka na tiket pesawat ka lôn bloe harôh jak malam nyoe Abu." "Gét seulamat aneuk." Peuduek amplop. Leupah woe jih pleuh amplop, lam amplop 20 juta. 20 juta. Nyoe ipeugah Abu bacut hana laén, hana laén ipeugah. Maka wajar watée pakon umrah bolak-balik nyang model-model awak peuduek péng yub tika. Pakon ipeuduek péng? Karena ka trok bak makam tajrid. Makam tajrid tanpa berusaha dum péng. Tapi meunyoe gohlom geupeuék lé Allah, bék ék keudroe. Bék teungoh duek di rumoh, peue jih hana jak lé u blang, tajrid. Oh kon. Iji han jeuet peuék, preh geupeuék lé Allah lé. Geupeuék lé Allah bacut, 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 plak iduek bak makam tajrid. Nyang ka hana lé nyan. Nyang keudua makam asbab. Peureulée péng peugét seubab. Tanyoe peureulée péng peugét seubab, jak u blang, jak u laôt, meukat boh salak, meukat boh limoh, meukat boh jagong, meukat bakso, meukat mi, meukat gorengan. Nyan makam asbab geukheun, barô na péng peugét seubab. Nah, jadi makam tajrid meunyoe gohlom geupeuék, bék ék. Makam asbab, makam asbab. Nah, makam tajrid meunyoe gohlom Allah peuék bak makam tajrid, bék ék. Meunyoe ka geupeuék bak makam tajrid, bék peutreun droe bak makam asbab. Wahai dewan-dewan guru, droeneuh ka geupeuék lé Allah bacut-bacut. Tapi, teungoh neuseumeubeuet itimbul pikeran, "Hah, lahai seumeubeuet lé, tajak u pulan dum péng tateumé bloe Honda King." Padahai Allah geuneupeuék bak makam tajrid, plak geutreun. Abéh sambot ujong-ujong buet meukat boh limoh. Sampai itanyong lé aneuk murit, "Ya Allah, gurée lôn jameun nyoe?" "Iyo, peujeuet keunoe ka Teungku." Ka iem keudeh beda ka tanyong. Padahai gobnyan teungoh geuneupeuék lé Allah bak makam tajrid, ka geutreun. Makanya, wahai dewan-dewan guru, maka berusahalah, mengajarlah, bantu agama Allah, Allah akan geubantu tanyoe. Tunggulah saatnya Allah watée geubi keumuliaan. Tanpa tasadari enteuk akan mendapat kemuliaan. Allah Maha Kaya, manusia gasien. Nah, maka jih tanyoe dewan guru bék teungoh seumeubeuet ka liweng pikeran. Hai. Hana jeulaih lah kan. Adoh peugah utang bak kantin tapi. Tabeudôh tajak u nanggroe pulan keudeh dum péng troh keudeh pih. Troh keudeh pih hana jeulaih lom. Tawoe gampông taseumeubeuet. 2 thon neukeubah beuet, nyan hana muphom lé. Al ilmu kat tuyur, iéleumé lagée cicém, seuréng tagusuk seuiet dan tamak-mak ipo. Cit neutéh neukeubah kitab 2 thon. Nyan hana meuho lé. Meunyoe barokon, mahali seumeubeuet. Nyoe barokon, yanah seumeubeuet. Cit neukeubah 2 thon, hana lé ju. Maka jih al-ilmu kat tuyur, ileumèe lagèe cicém, tagusuk, tagusuk meunyoe idong sajan. Maka jih teungku-teungku, ustaz, ustazah, belajarlah. Nah, makanya nyoe bak makam tajrid preh geupeuék lé Allah dan makam asbab, meunyoe ka geupeuék makam tajrid bèk treun bak makam asbab, meunyoe mantong bak makam asbab bèk ék bak makam tajrid, preh geupeuék lé Allah. Nyang pertama, ilmu, inayatullah, soe nyang tem jak beuet, soe nyang tem mita ileumèe, geubantu geutulông lé Allah. Saboh. Maka jih teukalon Abu pakon geuék moto Lexus, Alphard, Hummer, geuék yum 1 M leubeh yum. Buet hana jak u blang. Dayah keudroe. Geutanyoe tapok sumpom buet. Chevrolet taék. Nyan pih singét moto siblah uneun, siblah wie jak. Maka jih hana tu'oh tageubi lé Allah. Padahai ilmu inayatullah. Dua, lam lutfillah. Soe nyang tem jak beuet, soe nyang tem mita ileumèe, geubi keulembutan lé Allah dalam dadah. Geubi keulembutan. Ci kalon. Allah geubi musibah. Padé lam blang, padé kuneng lam blang, padé mandum. Padé teungku na inan, padé abu na inan, padé tanyoe masyarakat na inan, meusapat. Kuneng mandum. Na nyang ka bunoe seupôt, jak mita umpang, jak mita umpang meu-50 boh harapan na padé lam blang meu-15 gunca. Na lheueh cok umpang bak toke, keu umpang mantong lakèe péng-péng lom. Kabi péng keunoe 3 juta ilèe, singoh kumè padé keu kah. Ha? Nyang padé gohlom mukoh pih ka lheueh cok péng toke ilèe, ka bloe kulkas ju ilèe, bloe kipah angén, kulkas, segala macam bloe mandum. Geujeuet padé hai cunggok lé geuhon ngon kulkas. Ha. Kok jai ka lheueh meucok-cok dagoe. Moto koh padé pih ka itamong lam gampông, singoh beungoh tinggai treun lam blang teuk. Ka idong moto, tanyoe teumalam singoh beungoh ka jak mè umpang u blang jak cok padé. Rupanya Allah lain berkehendak. Nyoe keuh nyang geukheun iradana ghairu iradallah, kehendak tanyoe beda dengan kehendak Allah. Pingin tanyoe singoh beungoh jak koh padé, kehendak Allah poh 2 malam, teungoh göt teungeut, Allah peutreun ujeuen, geupeutreun ujeuen lé Allah poh 2 malam, padé lam blang jangankan ateueng pucôk padé hana deuh lé. Jangankan ateueng pucôk padé hana deuh lé, lagèe laôt lam blang. Singoh beungoh mantong ujeuen meuprot-prot, nyang ladôm sôk patu pacôk, cok payong nyang meuleuk rong keureutah dong binéh ateueng blang. Mandum deudong, teungku-teungku deudong. Bak dong-dong na ureueng teumanyong. Ci tanyong bak nyang na beuet walaupun sigoe Jumat sigoe. Peue poh itu ujeuen beuklam? Hom, sang teuingat lôn sekitar poh 2 meunan lah. Iron na luwah padé lam blang? Alhamdulillah, na keu 7000 meter. Oh, mandum droeneuh jak. Alhamdulillah, tanyoe jak. Ka jeuet koh? Alhamdulillah, cit ka kuneng mandum reuncana cit uroe nyoe koh. Teuma kiban tapeugah, teuma ka lagèe nyoe geukheundak lé Allah, geuputôh ujeuen lé Allah beuklam, ka geukangok mandum. Kiban tapeugah teuma. Nyoe ka lagèe nyoe geubi lé Allah, keupeue tapeugah teuma. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nyang geukheun sigoe ateueh ateueng blang. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un geukheun. Geudong keudroe geu teuh ié. Nyang mè bot mè ju teupucok padé gob. Nyang geudong keudroe. Tageusé saboh tapak, tatanyong bak sidroe teuk. Nyang beu-o jak beuet. Ah, kiban, ah? Hai tahu padé. Na luwah bang neumeugoe tanyoe. Na 8000 meter. Ah. Lagèe nyoe. Peue peugah mandum. Kabeh. Tatanyong sidroe teuk sampai nyang ngon gobnyan lom. Kiban bang, peue buta ka na ka eu lam ié peue buta buta. Ka eu lam blang putra bèk katanyong kiban bang, ka eu lam ié putra, lam blang putra. Iya kan? Hana payah katanyong kiban bang. Ka iem keudeh ka mangat that ulèe. Kalau kupeugah bak geuchik, kupeugah tanggol, kle, ka kle geuchik lé phon. Kalau kupeugah bak geuchik, bak camat, kupeugah tanggol bèk lagèe nyoe, teuh ié ka meuluak ka eu. Tapeugah lagèe nyoe, sang salah tanyoe. Ka kayang ka panyang laju. Panyang laju, salah geuchik, salah sekdes, salah tuha peuet, salah bupati, salah camat, salah gubernur, mandum salah. gara-gara maté padé gobnyan. Tapi meunyoe seandai jih na iéleumé, han trok bak ayat nyan geupeusalah gob. Pakon? Karena wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah menciptakan kamu dan barang yang kamu perbuat. Hana lam donya nyoe nyang hana roh buet Allah, hana. Khairihi wa syarrihi minallah. Gét ngon brok trok mandum bak Allah. Maka jih han langsong, leumbut. Leumbut. Nyang keujeuet meunyoe na iéleumé lam dada, watée singoh beungoh neujak bak weue leumo, ban neueu leumo ka maté. Langsong ju bak binéh weue, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Keu lakoe soe meuninggai, leumo maté. Man geupeugah keu innalillah, geupeugah lé Teungku, ata lam Quran, soe nyang meutimpa musibah, geubaca innalillah, Allah geutuka laén. Asai meunimpa musibah, ci baca innalillah. Allah geutuka laén, tapi hana geupeugah pajan geutuka dan peue teuma geutuka. Hana geupeugah. Teutap geutuka. Yakin. Maté leumo 2018. Langsong neukheun ju innalillahi wa inna ilaihi raji'un, neucok leumo, neutanom, tatkala neumé u krueng, neutiek lam ie, pajoh lé eungkôt. Ya. Jadi 2018 maté leumo. Meusaboh ulée ureuëng hana pernah na peugah. Nyang geukheun saba. Nyang geukheun saba jih hana peugah. Nyoe kon, lheueh maté leumo, geujak ju bak rumoh gob. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Nyoe peue yoh ka göt? Peue ka teupeue?" "Ha, hana kuteupeue sapeue, hana neupeugah, ilôn beuklam ka maté leumo batée keuh. Keunan leumo nyang raya-raya nyang kuhu-hu rak keu rumoh kah, nyoe ka maté beuklam tée keuh." Nyoe, teuma geupeugah Teungku yue kheun innalillah ka lheueh kukheun. Ha, geupeugah Teungku yue saba, nyoe. Ha, geuteubiet rumoh nyan geujak saboh rumoh teuk, "Assalamualaikum." Nyan bah leumo lom hana putôh-putôh. Bak beungoh nyan geuteumé peugah 15 boh rumoh leumo gobnyan maté. Nyan kon saba, pép-pép. Nyang geukheun saba, hana jiteupeue gob. Lheueh geukheun innalillah, teupeundam laju meusidroe ureuëng hana jiteupeue. Ha, 2018 maté leumo, 2024 ka trok Sekdes u rumoh. "Assalamualaikum." "Salam." "Oh, ma Pak Sekdes, peue na Pak Sekdes?" "KK siôn, KTP siôn." "Peue na Pak Sekdes?" "Droeneuh bi rumoh duafa." "Alhamdulillah." 2018 maté peuet boh fa. 2024 ibi rumoh duafa. Nyan ho geutuka lé Allah. Ka hana tujan teuh geutuka. Ka tuwoe tadi. Nyang keujeuet yakin asai meunimpa musibah langsong innalillah aju. Peue-peue nyang musibah. Tanyoe ma ayah tiep uroe geuhujani deungon nikmat, geuhujani deungon musibah, geuhujani deungon huköm. Tiep uroe. Tiep uroe manusia nyoe dihujani deungon nikmat, geuhujani deungon musibah, geuhujani deungon huköm. Maka peue nyang Allah bi tanyoe tatanggapi. Allah bi nikmat, tatanggapi deungon syukur. Allah bi musibah, tatanggapi deungon saba. Allah bi huköm, tatanggapi deungon ridha. Jadi, meunyoe lhée macam nyan gét tatanggapi, udeb tanyoe bahagia dunia dan akhirat. Peue geukheun lé Allah? Lôn bi bala ka saba. Lôn bi huköm ka ridha. Lôn bi nikmat ka syukuri. Han ka saba bala lôn, han ka syukuri nikmat lôn, han ka ridha huköm lôn, ka teubiet ju langét lôn ka mita Tuhan seulaén lôn. Ho droeneuh jak? Makanya nyoe lhée macam tiep uroe keunong. Nikmat, bala, dan huköm. Nyoe tanyoe nyoe teungoh tageubi putra nyoe. Teungoh geubi nikmat, nikmat mata, nikmat gaki, nikmat jaroe, tajak dari rumoh bunoe tagrak langkah deungon mangat, mata tamantong trang, babah dak tapajoh gorengan mantong teurasa, punyueng mantong trang, lidah tamantong gét, hidong teuh tatarék-tarék nafah mantong leupah hana meutheun-meutheun, nikmat geubi lé Allah. "La in syakartum la azidannakum." Kasyukuri nikmat lôn. Kasyukuri nikmat lôn, lôn tamah laén. Makanya ureuëng hana syukuri nikmat, "La tus'alunna yauma izin anin naim." Uroe kiamat geutanyong, "Ho kamé nikmat lôn? Ho kamé nikmat mata lôn bi? Ho kamé nikmat jaroe lôn bi? Ho kamé nikmat gaki lôn bi?" Jaweueb mandum. Jaweueb mandum. Maka jih mata geupakèk kalon. Peue kalon mata? Kalon Quran. Hai Teungku, lôn hanjeuet kubeuet. Hanjeuet neubeuet, neueu tok. Lop Quran eu mantong. Kira-kira ureuëng beuet geulop padum minét? Siôn, siôn, meunyoe geulop padum minét? Leubeh kureueng sekitar 3 minét lah ka geulop. Berarti droeneuh eu 3 minét. 3 minét eu. Eu 3 minét lop lom. Eu lé lom. Lop lé lom. Keu lakoe, eu tok beuet tan. Lôn hana doa beuet. Na ku, inoe na lheueh hana eu meuneubeuet tan. Kana na ni mana pahala kalon. Nyoe ustazah dan ustaz, 'oh seupôt baca Yasin dalam musala, 'oh seupôt baca Yasin dalam masjid, jeuet na aphai, bék ilée na aphai neukalon. Pakon neukalon diék saksi mata, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Uroe kiamat diék saksi bandum, ho kamé mata lôn bi lôn kalon Yasin, ya Allah. Makanya bék nilai na aphai, sabab mantong deuh. Na saat singoh payah aphai hana deuh lé mata karabon, barô na aphai, meunyoe mantong deuh neueu ilée. Meunan cit jaroe, jaroe nyoe na kitab neumat. Hai Teungku, lôn jak beuet dari rumoh, cit hanjeuet kubaca kitab, neumé mantong, neumé, neumé kitab, neujok keu gob. Gob nyang beuet kitab tanyoe watée ka tôb tahôi-hôi kitab lôn ho. Tinggai tacok tapuwoe lom. Hana pahala baca, na pahala ba. Nyoe ban ka hana jeuet baca kitab-kitab hana bak bayu. Ikei gob rayeuk that kitab mah. Alhamdulillah. Nyan trok meulasah na baca, insya Allah. Pokok jih ba ju lé payah jak idong itu. Makanya teugeubri nikmat jaroe pakai, geubri nikmat mata pakai, geubri nikmat gaki pakai, geubri nikmat lé Allah bandum pakai, Allah geutamah nyang laén. Nyang keudua, Allah geuhujani deungon musibah. Teukeunong musibah langsung hadapi deungon sabar dan baca innalillah. Keutiga, geuhujani deungon huköm. Teumeurumpok huköm Allah ridha. Mak meuninggai sinyak bak jalan mupok. Watée mupok neucok sinyak neupuwoe rumoh. Neucom sigoe neuseumanoe. Lheueh seumanoe peukafan seumayang tanom. Teuduek mak sidroe bak pintéh. Keu lakoe iem keudeh. Dan mangat iem. Weueh, lé lôn na teupeue sinyak hana lé. Beutôi, beutôi kiban tapeugah teuma. Huköm Allah. Adak beurangkaban sinyak kan teutap meuninggai cit. Eh, nyoe keudroe peugah. Adak meuninggai droe hana pu nyoe jih meuninggai. Nyan ban gadôh kontrol di biet bahasa. Pakon? Karena brat that sayang keu aneuk sampai göt meuninggai lakoe. Tapi meunyoe neumupép-pép hana kira lé ridha. Meuninggai mak, meuninggai ayah, bék neuklik. Bék neuklik. Neuduek mantong sampéng tafakur, neupeutalkin, neubaca Yasin. Bék jak klik. Malung. Malung. Nyan leubeh brat lom siksa janazah. Bék momo. Taklik jeuet tapi bék teujôh ie mata. Bék meurawong-rangong, iteubiet ie mata jeuet. Bék meurangong-rangong. Iteubiet ie mata jeuet, idong teubiet-teubiet tamong. Iteubiet lé. Nah, na peue. Asai bék teubiet su. Tapi nyang leubeh lagak, meunyoe mak keuneuk meuninggai, baca Yasin leubeh lagak. Soe nyang baca Yasin bak ureuëng karab meuninggai, Allah geupeutreun malaikat dari langét 10 droe malaikat saboh huruf. Saboh huruf Yasin 10 droe malaikat. Huruf surah Yasin leubeh kureueng 3000 boh huruf. Man 3000 boh huruf. Saboh huruf 10 droe, man 3000 kali 10. Nyoe kalkulator kali leumbôi, asa-asa kali dubiet. Ci baca Yasin bak ureuëng karab meuninggai. Tapi beurôh, baru geupeutreun. Ha, gaji setiap baca Yasin sebut selawat tiga. Yasin, sallallahu alaihi wasallam. Yasin. Pakon seulaweuet sinan sigoe, karena Yasin saboh nama daripada nama Nabi Muhammad. ada pendapat ulama bahwa Yasin nama Nabi Muhammad. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Yasin nama Nabi. Maka setiap baca Yasin, sebut selawat. Kon meubak Yasin mantong sebut selawat. Apabila na ureuëng sebut nama Nabi, sebut kembali. Al-bakhilu man zukirtu indahu falam yusalli alayya. Tanda ureuëng bakhil, apabila ideungoe sebutan nama Nabi, han isebut balik. Kok sering tadeungoe lam pengajian? Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, peue dah sebut? Sallallahu alaihi wasallam, langsung jawab. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Lam khutbah Jumat, lam ceramah, lam pengajian. Nyang leubeh le lom lam tarawih. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah. Nyang tem-tem. Nyang hana teutap hana. Teungoh bileu seulaweuet geucukéh ngon na balsem. Keulingan keupeue balsem, mangen ku baték keuh. Cok balsem salop, rayeuk seuleukom boh bak pruet. Man dari malam phon traweh boh balsem 30 malam itam pusat. Igob seulaweuet, itu nyang sibok ngon balsem. Nyang ureuëng hana jaweueb seulaweuet lagée malam taraweh, takot-takot uroe kiamat han meurumpok kalon wajah Nabi nyang mulia. Karena wajah Nabi luar biasa tari, tapi ureuëng beu seulaweuet han meurumpok kalon wajah Nabi. Maka jipat jih tadeungoe ureuëng sebut nama Nabi, sebut kembali. Ya, sebut kembali. Langsung laju, sallallahu alaihi wasallam. Teungku, kalau kujaweueb ngon até, nyan kon ibadat até, ibadat lidah nyan. Iji beda-beda, na ibadat até, na ibadat lidah. Ibadat até laén, ibadat lidah laén. Ya, meunan. Nah, makanya kembali bak bunoe. Ilmu inayatullah, soe nyang tem jak beuet mita ileumé geubantu lé Allah. Kedua, lam lutfillah, soe nyang tem jak beuet mita ileumé geubri keulembutan lé Allah. Tiga, mim mahabbatullah. Soe nyang tem jak beuet geucinta lé Allah. Maksud geucinta lé Allah, geupeugrak langkah bak buet keubaikan. Jadi, pat-pat nyang na keubaikan, trok tanyoe. Pat-pat na keubaikan, trok tanyoe. Karena Allah geucinta geutanyoe. Mana geucinta? Geubri taufik dan hidayah serta inayah. Tanyoe malam nyoe, meunyoe hana meurumpok taufik Allah, han trok keunoe. Nyoe ka na meurumpok taufik. Ka na meurumpok hidayah. Meunyoe hana taufik Allah, han meurumpok. Kon keunoe trok bak odong-odong. Tapi meurumpok taufik. Taufik, hidayah dan inayah geubantu lé Allah. Makanya nyoe hana mudah jak keunoe. Iblih bunoe bak jalan ni, hei. Bèk jak. Bèk jak. Bèk jak na. Iblih ma, Iblih. Phon Iblih, keudua syaitan dimiyueb jin. Soe tuha jin ngon ureueng? Ha? Minal jinnati wan nas. Soe awai geuseubut? Awai jin. Wa ma khalaqtul jinna wal insa. Soe tuha? Tuha jin. Ma beda jin ngon ureueng na beda. Meunyoe ureueng deuh-deuh. Jin hana deuh-deuh. Maka jih meunyoe ureueng uroe Jumat hana deuh-deuh meuseujid. Na tapeugah beuet hana deuh-deuh teubalée. Takamtho ka jeuet. Maka jih mak jak beuet. Ayah jak beuet. Tapi hana deuh-deuh teubalée. Ya, maka ma Iblih, syaitan, jin. Jadi Iblih nyan nyang goda-goda tanyoe. Syaitan nyang rayu-rayu tanyoe. Makanya bèk lheueh teuh nyoe taufik meurumpok. Mangat meurumpok taufik Allah sabe-sabe, beuseuring baca doa taufik. Teuh doa taufik Teungku, "Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah." Warzuqna ijtinabah. Nyan doa mendapat taufik. "Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah." Ya Allah, perlihatkanlah pada ulôn yang benar pada kebenarannya, dan berilah kemampuan pada ulôn untuk bisa ulôn mengikutinya. Wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Ya Allah, perlihatkan pada ulôn yang batil pada kebatilannya, dan berilah kemampuan pada ulôn untuk bisa ulôn menjauhikannya. Nyan doa taufik nyan. Sering tabaca doa nyan, bak buet taat galak, bak buet maksiat kureueng galak. Sering-sering baca doa nyan. Meunyoe doa keselamatan donya akhirat, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban. Nah, meunyoe doa selamat iman la ilong. Maka jih setiap tabaca doa selamat donya akhirat, gohlom itamong doa selamat iman. Maka jih doa selamat iman sering baca. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika. Wahai yang membalik-balikkan hati, tetapkanlah hati lôn ateueh agama Droeneuh, ya Allah. Bék rasa nyaman selamat iman. Ureuëng rasa nyaman selamat iman, ciri-ciri tem maté selamat iman. Makna rasa nyaman hantom geumeudoa selamat iman. Sabe-sabe that geumeudoa cit bah, "Ya Allah, neubi bék kubloe moto, ya Allah. Kulkas lom, ya Allah." Hana teuingat bah selamat iman. Makajih meunyoe meudoa, iman ilée. "Ya Allah, neubi beuseulamat iman lôn, ya Allah. Neupeumudah sakratul maut, ya Allah." Nyang keujeuet Nabi sampai geupeurunoe doa nyang bék yo keu malaikat maut. Kalon malaikat maut lagée geucincang 1000 pedang. Kalon, gohlom tarék nyawöng, kalon. Gaji doa geupeurunoe doa lé Nabi, doa bék yo keu malaikat maut. Na tuan baca. Nah, Allahumma lakasum, kupu doa buka puasa ya. Allahumma a'inni 'alal maut wa hawwinhu 'alayya. Allahumma a'inni 'alal maut wa hawwinhu 'alayya. Allahumma a'inni 'alal maut wa hawwinhu 'alayya. Ya Allah, neutulông lôn bak sakratul maut dan neupeumudah lôn menghadapi sakratul maut. Nyan doa mangat bék yo keu malaikat maut. Nyoe payah hafai ya. Meurumpok ulée maut. Oke, ha. Baik lé, na galak tamong syeuruga? Alhamdulillah, cit sama-sama mandum teugalak. Cara barô jeuet tamong syeuruga melalui peue? Barô jeuet tamong syeuruga melalui peue? Melalui maté. Keu syeuruga galak? Maté na yo? Mangkiban tamong syeuruga? Aku beulakung ija kurung nyoe ju han lewat. Maka jih tamong syeuruga melalui maté. Nyoe maté nyang yo teuh kiban tamong syeuruga. Mana ureuëng nyang hana yo keu maté? Hana, mandum yo keu maté. Pakon yo keu maté? Karena watée maté tanyoe kiban nasib. Maka jih yo. Pakon ureuëng hana yo keu maté? Karena gobnyan memang hana lé cinta keu donya, maka hana yo keu lé maté. Maka kheun Saidina Ali, peugét droe keu aneuëk akhirat, bék peugét droe keu aneuëk donya. Kiban peugét droe keu aneuëk akhirat, bék peugét droe keu aneuëk donya. Umpama, tamsilan, donya nyoe mak, akhirat juga mak. Donya mak, akhirat mak. Tanyoe aneuëk. Tanyoe aneuëk. Jadi, meunyoe tapeugét droe teuka aneuëk donya, watée maté, klik tanyoe lam kubu. Bak lheueh tanom klik ju. Ya woe, ya woe lôn, ya woe lôn. Pakon klik? Teuingat keu mak. Teuingat keu mak, sabab tanyoe aneuëk donya. Maka jih watée maté teuingat keu mak ya teuh. Maka peugét droe keu aneuëk akhirat. Jadi watée maté hana pingin jak woe donya, karena ka meurumpok ngon mak. Nah, nyoe mah bak tapike-pike tanyoe nyoe aneuëk teupo nyoe. Nyang keu nyan aku. Alé-alé lap lôn nyoe. Nyoe tanyoe peue aneuëk donya, peue aneuëk akhirat. Bak takeureueng akai tu uroe-uroe. Ha, ureuëng peugah. Kubeuet pih na, kupeungeut gob pih na. Maka jih peugét droe beujeuet keu aneuëk akhirat. Nyoe aneuëk akhirat berarti teuh meuninggai hana lakée woe lé. Nyang keujeuet lam kubu na nyang lakée woe, hana mandum, na nyang lakée woe lakée jak beuet, lakée woe lakée seudeukah, lakée woe lakée seumayang. Piang geubi woe lé. Masa geubi woe ya lakée jak beuet piang teujeuet seumeubeuet. Geuduek ateueh balée, lam idong gapeuet. Bak ulèe meuikat, bak akhé meuikat, geuduek sagoe balèe. Nyang meunyoe lôn seumeubeuet bismillah, wallahu a'lam, kawoe aju. Tapi han geubi woe lé. Nyang keujeuet nyang mantong gohlom maté, jak beuet, bèk teuka maté lakèe woe. Nyan ban. Makanya, meunyoe tatem jak beuet, geucinta lé Allah, geupeugrak langkah bak buet keubaikan. Hana mudah, karena mendapat taufik Allah, mendapat hidayah Allah, mendapat inayah Allah, maka tanyoe trok bak lagèe nyoe. Dak taduek lam masjid agak lama-lama. Ureueng tapeuduek lam dayah lagèe eungkôt teutiek lam ie. Watèe jiék ie raya na eungkôt bacé, ureueng eungkôt bacé kan? Eungkôt tupat. Igrôp-grôp, igrôp-grôp lam blang, ipancat paih ateueh ateueng. Ateueh ateueng hana le ie, cuma ie bacut-bacut, ie raya. Tajak tanyoe tamat bak ulèe eungkôt, tatiek ju lam ie lom. Nyan trok lam ie eungkôt kok seunang. Pakon? Karena kareueb bak teumpat droe. Ureueng tapeuduek lam dayah nyang keu lagèe nyan, kareueb bak teumpat droe. Ureueng tapeuduek lam masjid nyang keu lagèe nyan, kareueb bak teumpat droe. Tapi na eungkôt tatiek lam ie hana seunang. Beulam minyeuk tatiek barô seunang. Eungkôt masin. Nyang keujeuet meunyoe ureueng tapeuduek lam dayah hana seunang, berarti kon keu udép. Eungkôt masin. Asai ka iduek lam dayah, mèk-mèk punggong, jak woe, jak woe, jak woe, trok rumoh bèk na bubuet. Nyang keujeuet inoe gohlom mendapat kemanisan ilmu gohlom. Tanyoe mantong pingin pulang, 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 pulang. Pajan tathèe singoh ileumèe barô manfaat? Watèe tatamong alam barzakh. Nyang barô peureulèe. Tatamong lam alam kubu barô peureulèe ileumèe nyang banyak. Keupeue lom nyoe ka maté. Maka jinoe hana peureulèe ilèe, bak tasangka tanyoe tapike jak beuet nyoe keupeue. Tajak beuet nyoe tanyoe tatunai wajéb. Kheun Allah, "Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun." Tanyakan olehmu pada ahli zikir jika kamu belum mengetahui. Jak beuet. Nyan ban tiga. Ilmu in inayatullah, lam lutfillah, mim mahabbatullah. Maka baru mendapat ilmu yang barakah, jaga adab sopan santun, dan cinta kepada gurèe, dan yang ketiga, berkhidmat kepada gurèe. Baru mendapat ilmu yang barakah, tiga. Pertama, jaga adab sopan santun. Yang kedua, cinta kepada gurèe. Yang ketiga, berkhidmat kepada gurèe. Ngon gurèe sopan santun, watèe gurèe ék beuet beudôh. Watèe meurumpok gurèe salam. Masalah com jeuet, com meunoe pih jeuet, com meunoe pih jeuet. Teuma inoe lôn, samboh idong ka meuri balek ka keunoe com. Aléh soe peurunoe ka keunoe boh idong. Ngon mak salam keunoe beuduek. Nyoe boh idong, nyoe boh idong, nyoe, nyoe, nyoe. Meunyoe com mak bolak-balik pih boleh. Teuseurah, teuseurah tacom jaroe mak hana peue-peue. Nah, lheueh tacom teuingat, mak, mak pajoh boh iték ah. Pajoh ka teupeue neuk bèe boh iték pajoh. Nah, com mak. Aléh ngon gurèe, com. Nah, tajak uroe raya bak gurèe, ladôm gurèe pakèk lapék. Pakèk lapék sobé bèk bersentuhan. Ladôm ureueng inong na cit geujak bak gurèe geumè péng 20 ribèe. Nah, watèe geusalam ngon gurèe geulapék seudeukah, yue jilbab kiban aneuk cok. Aku yok-yok meunoe. Nyang payah takheun peuneupue lôn, hana jeuet tacok. Gaji meunyoe neuk jok seudeukah, peuduek ju inan beudôh woe ju keudéh. Leupah droeneuh woe teutap kamoe cok amplop. Ban tabuka 2 ribèe lom. Jeuet cit. 2 thôn tapeubuet 2 ribèe seudeukah. Hana peue-peue. Nyan meunan. Makanya, jaga sopan santun ngon gurèe, ngon mak, ngon ayah, ngon sesama. Jaga adab, adab, lagak adab. Yang kedua, supaya ileumèe mangat barakah, cinta kepada gurèe. Maksud cinta, bèk cari-cari aib gurèe. Yang kedua, beuseuring mè nama gurèe dalam doa. Nyan maksud cinta. Maksud cinta, beuseuring mè nama gurèe lam doa. Yang kedua, bèk sebut-sebut aib gurèe. Bèk cari-cari aib gurèe. Takot gadôh ileumèe bak tanyoe. Yang ketiga, manyak beurkah ileumèe, berkhidmat kepada gurèe. Maksud jih, na kuto-kuto pesantren tasampôh, WC kuto tarah, kadang gurèe kadang geujak u blang, kadang pingin bantu, talakèe bantu, nyan kheun berkhidmat kheun. Jadi kadang-kadang ngon berkhidmat kepada gurèe ngon nyan tanyoe malém. Nyan le geualami lé ureueng-ureueng awai. Maka jih ureuëng bang hana cit hana meu'oh lam dayah, tapi ngon gurée gét that ngon gurée. Maka dudoe malem ngon nyang keudroe. Pakon? Karena até gurée gét keu gobnyan. Ka jeuet tanyoe bék carông tanyoe angkuh, leubeh gét keu tanyoe bangai sopan. Keupeue teuma carông angkuh? Iblih leubeh carông, tapi angkuh. Abu Jahal carông, tapi tidak sopan. Maka tanyoe beu ureuëng nyang akhlakul karimah, beuna adab sopan santun ngon gurée. Nah, hal nyang berkhidmat dengan sesama, ngon sesama. Lam bilék taéh sama-sama, ureuëng ka ibeudôh talipat ija jih, tasusun bantai jih, talipat tika jih. Alèh nyan ureuëng ijak bak WC, kadang tinggai kotoran, tanyoe nyang rah. Berkhidmat dengan sesama, itulah mendapat ilmu yang barakah. Sampai iboh nan tanyoe bileue lé ibu. Oh, bileue. Biarkanlah orang yang berkata, yang namun tanyoe akan memetik keberhasilan di suatu hari. Karena berkhidmat. Piléh broh keudroe. Ah, beungoh tabeudôh, tacok broh, tapiléh, tatamon, tateuk. Alam bilék-bilék kuto tasampôh, balée kuto tasampôh, tika-tika keu gurée taleueng, gurée gohlom geuék taleueng ju tika, taseudiakan teumpat duek keu gurée. Nyan ban geukheun berkhidmat kepada gurée. Nyan ilmu akan barakah. Ka jeuet mita iéleumé nyoe hana mudah. Seandai jih iéleumé nyoe jeuet trok bak taduek-duek, Nabi Muhammad hana Allah peurintah dalam Gua Hira. Allah Maha Kuasa geupeutreun Iqra dalam rumoh Nabi, tapi Allah peutreun Iqra dalam Gua Hira. Dari rumoh Nabi Gua Hira jauh. Nabi geulangkah dalam Gua Hira, troh keudeh geuajarkan lé Jibril, "Ya Muhammad, Iqra. Ya Muhammad, Iqra. Ya Muhammad, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Nabi beudôh dari rumoh langsung beurangkat Gua Hira, menandakan ilmu itu harus dicari. Jauh perjalanan kita cari, tidak dapat ilmu dengan geutanyoe taduek-duek, tidak. Maka mak ngon ayah, alhamdulillah ka na dayah, tanyoe tajok beuet aneuk bak dayah, droe-droe tajak beuet, tajaga dayah. Di dayah nyoe ibarat layang-layang. Kiban ibarat layang-layang dayah, watée angén tiga tapeuék layang. Watée layang ilakée beuneung tabi, supaya layang nyan meunyak nyaman di langét. Tapi watée layang lakée beuneung hana tabi, tapeutheun. Nyang kemungkinan banyak, meunyoe kon patah tuleueng layang, putôh beuneung. Meunyoe kon putôh beuneung, teusie jaroe, kana tapeutheun. Meunan cit dayah, meunan tamsilan. Geubeudôh pimpinan dayah kadang geulakée, "Hai ho neuwali murit ureuëng gampông, neubi seumén saboh sak sapo lôn peugét kulah keu awak nyoe." Tapeutheun hana tabi. "Hai ho ureuëng gampông, neubi seng siôn sapo lôn peudap balée awak nyoe ka bulut hana paih seumayang." Tapeutheun hana tabi. Kemungkinan besar meunyoe kon maté dayah gadôh teungku. Maka jih bék tapeutheun-peutheun, nyang jeuet tasumbang, tasumbang. Seudeukah nyan jih maken tabi maken meutamah, kon maken kureueng. Maka bantulah dayah. Tabantu dayah sama dengan geutanyoe asal dayah daripada sudut masjid. Maka jih dasar dayah daripada sudut masjid, karena Nabi geubri tausiah kepada sahabat dalam masjid. Maka jih dayah nyoe, tabantu dayah sama dengan tabantu agama Allah. Maka ureuëng bantu agama Allah, Allah akan geubantu ureuëng nyan. Wallahu a'lam bissawab. Ka jeuet keunoe mak ayah teungku sekalian, kapan-kapan tasambong lom insya Allahu taala. Dan penyampaian lôn tuan malam nyoe kadang na salah silap teupeh hati dalam penyampaian. Lôn tuan lakée meuah, beurah that meuah, kadang na kata-kata yang kurang menyenangkan, na kadang ayat hadis kadang ulôn baca na kesilapan, taperbaiki sama-sama. Sebelum meranjak langkah tajak woe, neubeuet jaroe tabaca doa bacut. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, desya jaroe ngon desya gaki, desya bibi ngon desya mata, desya hati nyang tersembunyi, kadang mendengki, mencaci maki saudara nyang seiman seagama. Ya Allah, neupeuamphon desya keudua ureuëng syik kamoe, neugaséh sayang keudua ureuëng syik kamoe. neujadikan kubu keudua ureuëng syik kamoe saboh keubon daripada keubon syeuruga, bék neujadikan saboh lubang daripada lubang nuraka. Ya Allah, neupeuamphon desya bandum keuluwarga kamoe. Ya Allah, neupeuamphon desya bandum gurée kamoe. Ya Allah, neutôb aéb gurée nibak mata kamoe, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng nyang fitnah kamoe. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng nyang buka aéb kamoe. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng nyang hina kamoe. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng nyang tudoh-tudoh kamoe. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng nyang zalém keu kamoe. Ya Allah, neupeuamphon desya mukmin mukminat, muslimin muslimat, ya Allah. ربنا تقبل منا دعاءنا يا ربي مولانا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم لا تدع فينا شقيا ولا محروما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اختم آجالنا يا الله بحسن الخاتمة، ولا تختم آجالنا يا الله بسوء الخاتمة. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. ربنا أجرنا من النار. ربنا أجرنا من النار. ربنا أجرنا من النار. Leubeh kureueng droe lakée meu'ah, kan peumaaf mandum. Alhamdulillah. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.